Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Movie Star Planet i właśnie gram sobie z Patrycją, Cześć! która konto ma z nazwą Hotel Girl. Zapraszajcie ją oczywiście. Tutaj ma 12 level. No niestety, bo mi konto ukradli. No, mi też się wczoraj ktoś włamywał. Nie wiem, czy dzisiaj mi się też będzie włamywał, ale oby nie. Oby nie. Okej, dobra, nagrywam jeszcze. Okej. Dobra, to zmienię sobie status. Że nagrywam i w ogóle. Nagrywam. Piszcie. Widać, że tu Tacos już znaczy Patrycja, ale wszyscy ją przezywamy Tacos, więc Tacos. Pozdrowiona, więc pozdrawiam Hotel Girl. Tak. No i dobra. Pozdrawiam Gosia AA 248. Pozdrawiam Zuza 200107 i pozdrawiam Milawika Hejka kochani, witam Was bardzo 2234. serdecznie na moim kanale. Dzisiaj gramy w MSP z Wiką. Hejo! No właśnie Tacos. usłyszeliście, ona też nagrywa. Tacos właśnie nagrywa, no. Więc będzie tak trochę dziwnie, no ale okej. Dobra, Więc tutaj pozdrawiam już jeszcze zmieniłam sobie osoby. status. To teraz może pójdziemy do sklepu, coś zobaczyć, jakie są nowe może ciuszki. Więc może otworzę sobie skarbonkę, chociaż że już dzisiaj otwierałam. Ale dobra, tam. Zawsze można otworzyć. To jest ładne. 32, naprawdę fajnie. Fajnie, fajnie. No to jest fajne, więc to może sobie... I wiecie co? Wiem, że muszę się przebrać, więc czekajcie, poczekajcie, zastopuję. Czekajcie, zaraz do Was wrócę, Zaraz do bo was muszę wrócę. odpisać na SMS-a. Ej, czy to mi się zapauzowało? Nasz kolega do nas... Już wyciszyłaś? Okej, już wyciszyła, więc już sobie nie będziemy przerywać w mówieniu Wam, więc ja się tutaj przebiorę. No. I w ogóle, tak jak możecie zauważyć, jestem Yuri. Yuri, nie wiem jak to się mówi, czyli że zakupiłam VIP-a na okres 90 dni. I mam właśnie tego VIP-a, mam 19 level. Zapraszajcie dla znajomych, wszystkich przyjmuję, bo mogę mieć 2000 ileś, a mam tylko 293, więc no jakaś masakra. Więc no, ja się jakoś przebiorę i zaraz do Was wracam. Okej, więc ja już się przebrałam, tak jak możecie tutaj zauważyć, więc tylko nacisnę OK i już jestem przebrana, więc okej. I ja zrobić taki outfit, no to pójdę żeby zrobić looka i sobie wtedy kupujcie wszystko, kupujcie moje looki w ogóle, bo ja chcę mieć 20 level w końcu, chociaż że dopiero co nabiłam 19 level, więc ale chcę już mieć. I pomagajcie mi, dawajcie pozdro i w ogóle, jeżeli oczywiście chcecie, ja Was nie zmuszam, bo brakuje mi 310 000. Tak wiem, bardzo dużo. No.
Okej, więc ja sobie tylko na to nacisnę. I jest już look gotowy. No i też muszę gadać do głośnika, żebyście mnie słyszeli, bo ja mam bardzo cichy głos. I jeszcze raz pozdrawiam Zuza. Bierzcie cię do znajomych spokos. Zobaczcie. Tak. Mój już jest to 39 i wiem jakie. Nagrywam, po prostu nagrywam. Okej, więc sobie może status sobie zaaktualizuję. Wiem, nie umiem mówić tego, ale tam trudno. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, zależy ile mi się będzie chciało nagrywać. I jeżeli byście się pytali, to nagrywam Camtasią. Jest ona bardzo fajna, bo można tutaj sobie zestopować, delete i tutaj takie audio, czyli żeby głośność zmienić, tak, żeby głośność zmienić i właśnie, tak, i mam bardzo małą głośność, dlatego sobie zmieniłam, bo możecie mnie nie słyszeć w ogóle i tak, dlaczego mi się tak to zrobiło, no. Jejku. No Boże, no dlaczego? Dlaczego? 49. O Boże, co się z tym dzieje? MSP w ogóle wariuje. Powiem wam, że ostatnio to wariuje, tyle haków jest na MSP. No bo mi się kilka razy, jak dzisiaj, wczoraj, kilka osób mi się włamało i jakoś mi 1000 poszedł na jakieś ubrania, ale nawet nie wiem na jakie, bo przeglądałam wszystko i ja nikomu nie dawałam sobie, żadnych nie kupowałam, więc nie wiem, może da się jakoś hajs przesłać czy coś takiego. Nie wiem, naprawdę nie wiem. O Boże, jak ja nienawidzę, jak tak się dzieje. Albo tak się często dzieje. No, niestety, bo oczywiście tak musieli zrobić. Tak MSP musiało zrobić, że takie głupie jest. A na angielskim MSP tak nie ma, bo jak nagrywałam naprawdę, tak. Znaczy grałam sobie, a tutaj właśnie takie coś, że można i właśnie jest fajnie tam na angielskim MSP, możesz mieć w znajomych SpongeBoba i tam jest nowa taka, jak jest Pixie Star, to jest jeszcze jedna, tylko nie pamiętam jak ona się nazywała, ci co mają angielskie MSP to wiedzą, więc no. O Boże, ale to długo trwa, jak ja to robię w ogóle. Ile już nagrywam? 8 minut, jej. Chyba 15 maksimum mogę. Więc no, a niestety się wam nie pokażę na kamerce. Niestety, ale przepraszam, ale nie chcę się pokazywać na kamerce. Może kiedy indziej, bo teraz wyglądam naprawdę źle. Naprawdę, ale to źle wyglądam, Więc tak, co tu jeszcze można... O Boże, co? Ja tego nie włączałam. Czy ja to włączałam? Nie. Widzieliście coś? Czy wy coś widzieliście? Czekajcie, zobaczę moją głośność mówienia. Ej, coś mi się cały czas włącza. Ej. No. Nie wiem dlaczego, ale coś mi się dzisiaj jakoś MSP w ogóle tnie, nawet jak nie nagrywam, a mam dobrego neta naprawdę. Może mam trochę słabego laptopa, ale i tak jest dobry, myślę, tak, no. O, tak. No więc
więc może zmienię animkę, bo cały czas mam tą samą, nie wiem dlaczego ja w ogóle jej nie zmieniam. No. Może jakaś z miłości? Może glow stick glow? Nie wiem w ogóle jak to się mówi, więc spoko, nie musicie pisać, ja nie wiem jak to się mówi, więc już wiecie, bo ja po prostu jestem taka, że normalnie ja nic nie umiem powiedzieć. Nie no, umiem parę tam rzeczy powiedzieć. No. I zobaczcie ten sławny. Jest taki ładny. Nie no, już. Ja mam chłopaka. No, pokażę wam go. Możecie go też zapraszać do znajomych. Oczywiście, jeżeli chcecie. Jeżeli nie chcecie, no to spoko. Spokojnie musicie. I dobra, i mi by się to chyba już wydawało, że by było chyba koniec. Pokażę wam tylko go. I chyba wydaje mi się, że koniec tego odcinka. A następnym razem nagram coś takiego lepszego. Coś takiego, co każdy by chciał posłuchać. Każdy by chciał zobaczyć. O Boże, zobaczyć, tak, zobaczyć, tak, żeby chłopak jakiś znaleźć coś dla siebie tutaj na odcinkach, dziewczyna i w ogóle. Tak, i to jest właśnie on, ma 12 level, no, a tu jestem ja. I puka 12, pamiętajcie, nick. I zapraszajcie mnie do znajomych, ja wszystkich przyjmę, nawet jeżeli macie 5 level, przyjmę was, oczywiście. Nawet jeżeli macie 12, przyjmę, spokojnie wszystkich przyjmę. Mogę mieć 2000 ileś znajomych, więc przyjmę was wszystkich. Więc to by było na tyle, dzięki, że oglądaliście ten nudny odcinek, ale i tak, obejrzyjcie ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i cześć i papa i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! Pa, pa!